Nyob zoo kuv ib tsoom tub tsoom ntxhais Hmoob zoo. Ntawm no kuv yog niam Vaj Kis Zeej Thoj na. Kuv yuav hais ib co paj lug los yog neej neeg dab neeg. Yog kuv ib tsoom me Hmoob zoo, tub ntxhais Hmoob zoo, yog nej nyiam mloog no ces muaj lus ua tsaug es nej ho subscribe rau kuv lub channel Hmoob, My Hmoob Nkuais Mom na, es kuv ua nej tsaug kom nej tsuas muaj noj qab nyob zoo ntsib kev vam meej os. Kuv yog ib tug ntxhais nyob teb chaws Nplog, nyob rau sab lub nroog Mws Nyaj, lub zos Naj Npum. Kuv yuav piav txog kuv leej niam txoj kev zoo. Peb nyob peb teb chaws sab Naj Npum nram, puag nram uas teb chaws Nplog ntawd mas peb nyob deb deb nroog, deb deb tej ciab tej khw. Kev khwv noj khwv haus yog yus niam khwv hauv daim teb los rau yus tej nus muag noj xwb na. Mas kuv niam no nws yog ib leej niam nquag nquag kawg li. Nws ua teb, nws ua teb nplej, teb pob kws, tag hnub ntawd yog hnub so lauj mas nws twb tsis so thiab. Nws tseem mus cog ib co khoom yog kab tsib, kab tsib no Amelikas hu ua sugar cane. Nws tseem mus cog ib co qos, cov qos no Amelikas hu ua sweet potato. Nws tseem mus cog ib co txiv puv luj thiab, txiv puv luj Amelikas hu ua pineapple. Mas nws tseem mus cog cov khoom ntawd, hnub ntawd twb yog hnub nws so mas nws tsis so li lauj, nws tseem mus cog tej khoom ntawd. Ces lub sij hawm kuv niam lawv mus ua teb lawm mas, nws mus ua teb lawm mas nws twb mus txiav kab tsib thiab mus khawb qos coj los cub siav siav rau hauv tsev rau yus, es yus zov cov yau es kom yus tau noj txom ncauj. Mas kuv niam yog ib tug niam khwv khwv kawg li. Kuv niam tso peb tseg kuv thiaj pom kuv niam txoj kev khwv thiab txoj kev hlub peb xwb, vim rau qhov hais tias kuv niam, thaum kuv yuav txiv ntawd tsis ntev es kuv niam tso peb tseg lawm, ces kuv cov niam hluas lawv tsis tau pom kuv niam thiab lawv tsis tau txais txoj kev zoo kev hlub los ntawm kuv niam, rau qhov tias thaum lawv tiav hluas nkauj ntawd lawm ces kuv niam twb tso peb tseg lawm, ces kuv cov me niam hluas nrog kuv cov nyab thiab cov nus nyob lawm xwb. Ces kuv cov me niam hluas lawv xav xav paub txog kuv niam txoj kev zoo na, ces kuv thiaj yuav piav qhov no rau kuv cov me niam hluas mloog thiab. Mas kuv niam txoj kev zoo mas kuv niam hlub hlub tej me nyuam ntsuag nyob lub zos ntawd. Mas tej me nyuam ntsuag ntawd tus twg txom nyem los kuv niam pab tib si, tsis muaj paj ntaub los kuv niam yeej ua mus pub rau cov me nyuam ntsuag ntawd hnav. Ho kuv niam mus ua teb, kuv niam mus txiav tau kab tsib mus khawb tau me qos tej los los cov me nyuam ntsuag nyob peb lub zos ntawd kuv niam yeej pub rau lawv noj tib si. Kuv niam yeej paub lawm hais tias ib leej me nyuam ces yeej ntshaw ntshaw niam kom niam pab, ces kuv niam yeej hlub tej me nyuam ntsuag ntawd tib si na. Ces hnub no kuv cov me niam hluas xav kom kuv piav txog kuv niam lub neej txoj kev zoo es kuv cov niam hluas xav mloog thiab no. Ces kuv niam muaj ob tug me tub xwb, ces lub sij hawm ntawd kuv ob tug me nus tuaj mus kawm ntawv lawm, ces tshuav kuv nrog kuv niam nyob hauv peb lub neej xwb thiab tshuav cov me niam hluas yau es kuv zov lawv ces kuv niam mus ua teb xwb. Mas kuv niam nco nco kuv niam ob tug me nus, kuv niam ob tug me tub tas zog li. Kuv niam nco nco ces kuv niam ob tug tub, ib tug tuaj mus kawm ntawv rau Looj Ceeb lawm, ib tug mus kawm rau Vees Cas lawm. Ces kuv niam nco nco lauj, kuv niam nco nco ces kuv niam quaj quaj tas zog. Ces kuv niam quaj quaj ces kuv niam qhov muag tsis pom kev lauj. Ces peb nyob peb teb chaws nrad mas kev khwv nyiaj no mas yog yus ua teb yeeb xwb. Ces kuv niam mus hlais yeeb los kuv niam tsis pom kev lauj, ces kuv niam hlais tsis tau yeeb li. Ces nyob rau peb lub zos ntawd peb muaj ib tug niam ntxawm, nws qhov muag tsis pom kev ib yam li ntawd, ces nws mus kawm tau ib co tshuaj los. Ces kuv niam tau pais fiv kom nws muab pub rau kuv niam teev kuv niam lub qhov muag, kom kuv niam lub qhov muag pom kev no ces Nws hais rau kuv niam mas nws hais tias rau ces ib ob hmo xwb ces yeej pom pom lawm no. Tab sis kuv niam coj los rau ces twb rau li ib hlis ntau los tsis pom. Tab sis nws muab tuaj ces nws muab cov tshuaj ntawd quj rau hauv lub khob ces tsau dej tuaj xwb ces kom kuv niam siv tag kuv niam mam rov pom hais nws ces nws mam rov ua tuaj xwb ces rau tau ib hlis los tsis pom lauj. Ces kuv niam tu tu siab heev ces kuv niam tias kuv niam nco nco kuv niam ob tug me tub, kuv niam quaj quaj qhov muag thiab tsis pom kev lawm ces peb ib tug niam ntxawm ntawd tau hais rau kuv niam hais tias, ab, tej zaum koj lub qhov muag yeej pom lawm xwb es koj tsis xav them nyiaj rau kuv ces koj tsuas tau them nyiaj rau kuv xwb no ces kuv niam tau them nyiaj rau peb ib tug niam ntxawm ntawd lauj. Ces kuv niam lub qhov muag tsis pom kev ces peb tus niam ntxawm ntawd nws tus muam ho los yuav kuv niam ib tug dab laug thiab ces muaj ib hnub kuv niam nyob hauv tsev ces kuv niam ua paj ntaub ces kuv niam tus niam dab laug ntawd thiaj tuaj nrog kuv niam ua paj ntaub ces kuv niam thiaj li quaj quaj rau peb tus niam dab laug ntawd hais tias, ab, kuv pais fiv, kuv tus niam ntxawm no muab tshuaj rau kuv es kuv qhov muag tsis pom kev li es nws lub tsis pom nws rau tshuaj zoo no kuv mus fiv es cas nws muab es nws nqa tshuaj tuaj kuv rau los tsis pom li es nws hais tias tej zaum yeej pom lawm yog kuv tsis xav them nyiaj rau nws xwb na, kuv ntshai nws tu siab ces kuv tau them nyiaj rau nws lawm. Es nim no nws tsis kam muab tshuaj rau kuv lawm es kuv them nyiaj tag lawm nws tsis kam muab tshuaj rau kuv lawm es kuv qhov muag tsis pom kev li no ces kuv niam quaj quaj rau kuv niam tus niam dab laug ntawd. Ces kuv niam tus niam dab laug ntawd thiaj tias, o, koj niag niam ntxawm ntawd twb yog nim no kuv tus muam xwb es nws twb qhia nws cov tshuaj no kuv paub kawg los mas kuv mam muab rau koj poob pub dawb koj xwb no ces nws mam khiav khiav mus loj tau ib teg ntau ntau tom hav zoov los rau kuv niam. Ces kuv niam mam paub cov tshuaj ntawd lawm lauj. Ces kuv niam tus nyab ntawd mam yeej mus loj tsuag tsuag ntau ntau, tus nyab ntawd nyab kwv tij xwb thiab. Tab sis peb tus niam ntxawm nws ho yog nws tus muam. Ces kuv niam tus nyab ntawd kwv tij ntawd thiaj mus loj tsuag tsuag tau ib co ntau ntau los ces kuv niam thiaj li muab tsau ntau ntau, muab tsau ntau ntau ces kom cov kua tshuaj ntawd los kom ntau ntau ces kuv niam thiaj teev kuv niam lub qhov muag. Ces kuv niam thiaj li teev teev kuv niam lub qhov muag tau li tsib rau hli lauj. Ces kuv cov me niam hluas, xav txog kuv niam txoj kev khwv es peb sawv daws hlub hlub kuv niam thiab nawb mog. Ces thaum no kuv niam lub qhov muag twb pom kev los kuv niam tsis nco qab txog hais tias nws qhov muag pom kev lawm. Ces nyob rau peb lub zos ntawd ces peb mus ua ib thaj teb yeeb nyob tsis deb ntawm peb lub zos. Ces thaum kuv niam lub qhov muag pom pom kev mas yog mus ua thaj teb ntawd no mas tuaj tim thaj teb ntsia peb lub zos mas yeej pom neeg mus kev, yeej pom tej tsev dub vog tus neeg mus kev rau lub zos, nkag rau lub tsev twg los yus yeej pom. Tab sis lub sij hawm kuv niam qhov muag tsis pom kev ces peb mus ua peb thaj teb no ces kuv niam tuaj pem peb thaj teb ntsia peb lub zos ces pom ib plag daj daj lawm xwb no na. Ces kuv niam twb ho rau kuv niam tus niam dab laug no qhia cov tshuaj no rau kuv niam, kuv niam rau rau siab rau ces kuv niam lub qhov muag twb pom kev lawm lauj los kuv niam khwv heev lawm ces kuv niam tsis nco qab, tsis nco qab tias nws qhov muag pom kev lawm. Tab sis muaj ib hnub nws mus hla yeeb ces ib co aub sib tog tim peb zos ces aub sib tog quaj muaj muaj ceem ces nws tsa hlo qhov muag ntsia na, ub, cas nws twb pom peb lub zos tseeb tseeb li qub lawm, pom tej tsev, pom neeg mus kev zom zaws, pom nyuj, pom nees khiav zom zaws lauj. Ces nws mam li zoo siab hais tias, ua, cov tshuaj ntawd zoo tiag los sav, tas lawv muab rau kuv tsis zoo los lawv tsau lawv tuaj xwb es lawv tsau cov tshuaj tsis txaus. Thiab hais tus twg lawv mam nqa ib nyuag qhov me me tuaj hauv lub nyuag khob hauv cawv tuaj xwb ces tsawg tsawg. Ces thaum nws tus niam dab laug ntawd paub ces nws tus niam dab laug ntawd cia li mus lob tuaj pub rau nws ces nws tsau ntau ntau ces nws teev txhua txhua hmo ces nws lub qhov muag thiaj li pom kev no na. Ces lub sij hawm ntawd kuv niam thiaj li rov qab pom kev ces tsis ntev tom qab ntawd ces kuv hlob lawv kom peb los caum kuv ob tug me nus nyob rau Looj Ceeb thiab peb yuav los pem no ces kuv niam zoo zoo siab kawg li. Peb muab peb tej vaj tse tso tseg, muab peb tej khoom liaj teb tso tseg, peb yuav tsiv los nyob rau Looj Ceeb yuav los caum kuv niam ob tug me tub ces kuv niam yeej zoo siab hlo los lawm mas kuv niam yeej luag ntxhi xwb nawb. Es kuv hais li no qhia rau kuv cov me viv ncaus thiab nawb mog, es zaj niam txoj kev zoo ces Los xaus li no kuv niam siab zoo zoo ces kuv niam thiaj muaj ib tug niam dab laug ntawd qhia cov tshuaj no rau kuv niam os. Es ua neej nyob es peb cov me viv ncaus xyaum siab zoo zoo li kuv niam es yog leej twg yuav kom peb pab dab tsi los kav tsij pab nawb mog. Ua li na, kuv lus zaj dab neeg niam txoj kev zoo xaus li no xwb, noj qab nyob zoo na.